Hallelujah. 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 Caan ṭha caan sunglawi a kan serpiak i a kan pe ṭhantu kan Pathian a min thangṭhat sak ko seh. Vawleicung hmunkip a ummi vialte hna kan Bawipa Jesuh Khrih min in nan kut kan tlaih ṭhan hna. Atu zanlei, atu zing zong Pathian bia, Pathian thawngṭha kan i hrawm ṭhan hna lai i atu tan zarh i kan crusade kan tlangtar cu chungkhar vanram dirh hna usih, Khrihfa chung khurkhar nuamser hna usih tiah tlangtar in kan i chim i a voikhatnak ah zeitindah chungkhur khar kan dirh lai, chungkhur khar dirhnak kong kan i ruah. A voi hnihnak ah chungkhur khar a dirh cangmi cu zeitindah nu le va kan i dawt ning si lai ti kha kan i ruah. I a voi thumnak cu chungkhur khar ah pa bik thluachuah phurtu pa zeitindah kan si khawh lai tiah thluachuah phurtu pa ti tlangtar kan i ruah. Atu a voi linak cu chungkhur khar ah nu bik a simi nu kong kan i ruah lai i kan tlangtar cu thluachuah phurtu nu tiah tlang kan tar i tutan cu thluachuah phurtu nu timi kong kan i ruah lai. Bawipa nih damnak caan ṭha a kan pek ahcun kan fale chungkhur khar ah zeitindah kan zohkhanh hna lai i kan cawnpiak hna lai ti zong kha hmaizarh zarhna lei hna ah Bawipa nih damnak a kan pek ahcun kan i ruah ṭhan te lai timi kha sawm ka van in duh ṭhan hna. Cuti si ahcun ka van in sawm ṭhan hna. Kan hawinu kan hawipa nih hi chungkhar vanram sernak kong hi an rak hmuh i an rak theih i an rak ngeih khawh ve nakhnga le chungkhur khar cio ah Lai miphun Chin miphun nih kan umnak vawlei kan umnak ram hmunhma ah hin chungkhar vanram Khrihfa chungkhar nuam kan ser khawh nakhnga ding ah hi thawngṭha hi rak ngai ve cio hna seh ti kha kan thlacamnak kan saduhthah a si caah khan na Facebook te ah khan rak share cio law ti kha sawm kan duh ṭhan hna. A voi khatnak, a voi hnihnak, a voi thumnak tiang minung tampi nih hmun zakip in thazaang nan rak i laknak kan hmuh. Culawng si loin comment tete zongah thazaang nan i laknak nan van ṭial. Cun share hrihrim tampi na kan share piak i minung tampi sin ah thongkua thonghra thongkul sin ah a va phan i an rak view kan hmuh tikah kan i lawm. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kanmah zong rawlulhnak te le thlacamnak le timhtuahnak te he kan miphun hna nih hi chungkhur khar vanram sernak hi a biapi tukmi a si caah dawng khat dawng hnih ca tal ah ṭhathnemnak a ngei hnga maw tiah saduhthah nganpi he thlacamnak he kan timhmi si i Bawipa nih thluachuahnak a pek i a ra laimi zongah a ngai ding ca zongah a pek hrimhrim ko lai ti kha zumhnak kan ngei i kan thlacamnak zong a si. Rak kan siar pio ciak cio ṭhan dingin ka van in sawm hna. Baibal caah kan van kal colh hna lai i Baibal ca kan van rel hna lai. Ka duhnak zawn tete kha pakhat hnu pakhat in ka van rel te lai i Baibal ca pahnih tein van rel ka duhmi cu phungthluk bia a ngan 12 a hme pali ah phungthluk bia a ngan 12 a hme pali ah nupi ṭha cu a va caah bawi luchin a si. Sihmanhsehlaw ningzahnak a tluntertu nupi cu ruh cancer zawtnak bantuk a si. Nupi ṭha cu a va caah bawi luchin bantuk a si i ti. Sihmanhsehlaw ningzahnak a tluntertu nupi cu zei he dah ai lawh ti ahcun ruh cancer zawtnak bantuk a si ee ti. Cun pakhat in ka van rel ṭhan lai. Phungthluk bia a ngan 14 a hme pakhat ah nufim nih inn an sak sihmanhsehlaw nuhrut nih amah kut lila in a ṭheh dih hna ti. Nufim nih inn an sak i nuhrut nih amah kut lila in a ṭheh dih hna ti. Baibal ca kan zoh tikah inn timi hi chungkhur khar a si. Chim duhmi cu nufim nih chungkhur khar a remh i a dirh i a rawkmi chungkhur khar zong kha ṭha tein a remh a dirh ṭhan i sihmanhsehlaw nu ṭhalo nuhrut nih cun ai remmi ai dawh tukmi chungkhur khar hmanh kha a hrawh tinak kha a si. Kan Cathiang relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Cuti si ahcun Pathian bia ah kan van i ruah ṭhan hna lai i nihin Laimi hmunkip ramkip ah Pathian nih a kan hruai i American te hna, Canada te hna, Australia, New Zealand, Denmark, Norway, Germany, Sweden, Czech Republic hmunkip in kan phan cang hna. Cun ram hnihnak kan timi Malaysia le Delhi hna zongah cun Korea le Japan hna zongah Laimi Pathian thawngin tampi kan um. Cun atu cu ralzam ruangah India, Mizoram zongah Laimi tampi kan um. Hi kan umnak ram cio ah hin kan pale nih chungkhur khar ah thluachuah phurtu pa kan si ding le kan nu le zong nih chungkhur khar ah thluachuah phurtu nu kan si i kan umnak ram cio ah chungkhar vanram kan dir i Khrihfa chungkhur khar nuam kan ser hi a biapi taktak mi si. Atu ah kanmah nupa zong hawi hlei in kan tling kan tlak le kan thiam khun tinak kha si lo. Sihmanhsehlaw Baibal ca kan relmi te le kan nunnak ah a ummi te le chungkhur khar ah practical le tuah in kan tuahmi te hi kan hawinu kan hawipa hna nih ṭhathnemnak i copi ve hna selaw an ca zongah thluachuah a um ve ko la tiah hmunkip kakip kan kalnak ah chungkhur khar kong hi ha kanmah le kan khap tawk tein kanmah le kan si khawh tawk tein nikhat maw nihnih maw asilole sermon voikhat voihnih in maw kan chim i cawnpiaknak kan tuah lengmang mi si. Minung tampi nih ṭhathnemnak an i hmuh i minung tampi nih thluachuah zong an i hmuh caah kanmah zong tampi kan i lawm. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Voikhat cu Khrihfabu pakhat ah kan kal i kum 2018 hrawnghrang khan a si lai. Crusade ah a kan sawmmi kan va kal. Kan va kal i cuk ahcun chungkhur khar kum riat an i ṭhen cangmi nuva an rak kai ve. An pa kha cu crusade kan tuahnak ahcun a um i an nu u tu kha kum riat an i ṭhen cang caah a fale sin ah tlanglawng in nazi 3 kal ah khin a fale sin ah an um. A pa kha crusade kan tuahnak ah a fale he an um. A nu zong kha khi lamhlapi a fale he an um. Tu tete zong an nei cang. An i ṭhennak kum riat a si cang i cu ahcun kan va phan. Ruahlo pin kan crusade ah a pa kha khun a lak i a rak kai. An nu zong cu lamhla pin khun a rak lak i cu crusade ahcun a rak kai ve. Crusade cu kan van tuah i cawnpiaknak pakhat hnu pakhat kan van tuah i zartani masi kha cu ahcun chungkhur khar kong atu bantukin chungkhar vanram sernak kong le chungkhur khar kha cawnpiaknak kan tuah. Cawnpiaknak kan van tuah i nikhat chung zanlei ah cu chungkhur khar cawnpiaknak cu a dih i cu cawnpiaknak a van dih in ka nunnak ah a van chuakmi cu anmah pahnih ca khan thlacam ding kan si. Kha crusade kan tuah khan kan hawile nih khan annih nupa khi macu macu cu an si ti kha an kong kha an kan chimh cia cang. I ka thinlung ah a um tuk i ka auh hna. An pa kha kha anih pa atu zanlei ah a thar in chungkhur khar dirh na duh ṭhan maw tiah ka hal i ka duh ko a ti. Cun an nu kha ka hei auh ve i anih nu atu zanlei ah hin a thar in chungkhur khar dirh na duh ṭhan maw ka ti le ka duh ko a ti ve. Kan i ruat ta la ti zong kha an ti lo. An pahnih khan kan duh ko an ti veve. Kha cuti si ahcun nan duh ko a si ahcun a hmai ah rak chuak law thla kan in campiak hna lai tiah ka ti i a hmai ah khan an rak chuak i an pahnih in an khup kan bilter hna i Monica nu le an pastor he an lu cungah kut chuan in thla kan cam. Thla kan cam dih in cawnpiaknak cu kan ngolter i an inn ah an pa a umnak inn ah kan va kal i ka cun a thar in a voihnihnak thlacamnak kan va tuah ṭhan. Cuticun cu ni cun kum riat ai ṭhen cangmi nuva cu cu zan cun Bawipa nih a a fonh hna i chungkhur khar thar an dirh ṭhan. Kan Pathian min thangṭhat sak ko seh. An i lawm tuk i an fale zong an i lawm tuk. Anmah nupa zong an i lawm tuk. Khrihfabu zong an i lawm tuk i an van kan sawm ṭhan i cu a kan sawmmi cu lunglawmhnak puai tuah ding in an van kan sawm. Monica nu a rak ra kho ti lo, keimah lawng ka va kal i vanlawng ticket an van ka cawk piak i lunglawmhnak Bawipa thangṭhatnak puai cu kan tuah i an Khrihfabu kha an pawngkam an ram ummi vialte kha an van sawm dih hna i cu ahcun an pa nih tette khan, an fale nih tette an khan, an nu nih a ka chimh. An pa nih tette a van khanmi cu kei cu Khrihfa upa zong kum kua ka ṭuan cang i a ti. Keimah le ka si khawh tawk tein Baibal zong ka rel i hla zong ka hruai i biaknak lei hin kai zuam ko a ti. Sihmanhsehlaw kan nu he kan karlak ah i theihthiam lonak tete a um tikah van i fonh ṭhan ding kha ka ruat kho bak lo. Hi kan Khrihfabu kan umnak ram ah hin Pathian rianṭuan pastor le a dangdang zong tampi an rak ra i i fonh ṭhan ding an ka chimh ah hin ka mitthli tla ka ṭap i ka celh bak lo ti. Atutan ah Monica nulepa nih cawnpiaknak an tuah tikah kha chungkhar vanram kong, Khrihfa chungkhur khar nuamsernak kong an chimh tikah ka ngaih lengmang i keimah pa ruangah ka fale hna nih chiatserhnak an van ton ding le ka tu le ka fa hna nih chiatserhnak an van ton ding hi ka ruat kho bak lo ti. Cu i cawnpiaknak ah kan tuahmi cu chungkhar vanram sernak kong, thluachuah phurtu pa kong, thluachuah phurtu nu kong, pa bik kanmah ruangah kan fanu le kan fapa le kan tu le hna nih thluachuah an conak kong le kanmah tuahmi ṭhatlonak ruangah kan fanu le kan fapa le kan tu le hna nih chiat an tonnak kong kha cawnpiaknak ah cu zong cu kan telh chih. Kha tikah kha cawnpiaknak ka theih tikah khan a ti, Monica pa nih cawnpiaknak a dih i a thar in chungkhur khar dirh nan duh maw a ti ah khan zeihmanh ruat ti loin ka vai ruat ta la ti zong ti ti loin voikhat ah kan duh ko tiah ka leh colhmi kha a si ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. An nupi nih a chim, a fale nih tette an khaan, amah nih tette a van khaan i kha ai pummi vialte le kha lunglawmhnak puai a kalmi vialte kan dihlak in kan mitthli a tla dih. Bawipa nih a fapa a fanu nunnak ah a thar in rian a ṭuan i an nunnak ah Thiang Thlarau nih hmunhma a van lak ṭhan tikah cun minung lei in kum riat a si ko cang nain minung tampi nih an remh ko nain Bawipa nih a za cang a ti tikah cun cu hlan i a rak kalmi thla an rak campiakmi vialte hna kha Bawipa nih thluachuahnak a pek i Bawipa nih chungkhar vanram a dirhter ṭhan ko hna. Hallelujah. Atu ahcun Bawipa nih thluachuahnak a pek tuk cang hna i anmah nupa siseh an fale siseh sipuazi nganpi an tuah cang i keimah zong an sinah ka va kal ṭhan i an i lawm tuk cang. Cucu nihin ah hin Bawipa nih a kan duhpiakmi si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Atu ah hi Lai lei ah cun phundang si. Ram thumnak kan um tikah hin nizan tini hrawnghrang ah kan chim cang bantuk in hi kan umnak ram an sining le kan umnak ram an thinlung an lungput kan i cawn tikah khan chungkhur khar ah buainak le ṭhenhmalnak zong tampi a chuak. Cu vialte cu a thar in van i remh ṭhan i pa bik nih thluachuah phurtu pa kan si ding le nu bik zong nih thluachuah phurtu nu kan si ding le kan fale zong nih thluachuakmi fanu fapa kan si i chungkhar vanram Khrihfabu chungkhur khar nuam kan ser ding kha atu zan lei ah hin a thar in kan nu le kan pa vialte thazaang pek ka van in duh ṭhan mi hna si. Hallelujah. Atu zan lei cu chungkhur khar ah thluachuah phurtu nu ti kong kan i ruahmi a si caah kha leikap u tu khan nu leikap kha usa pek deuh in kan van kal hna lai i chungkhur khar ah nizan ah kan chimmi cu pa bik hi a biapi tuk timi kong kan van chim i nihin cu zeitluk in dah chungkhur khar ah nu a biapi timi kha focus deuh in kan van chim lai i chungkhur khar ah nu bik nih Pathian dawtnak a theih i nu bik nih Bawipa hmai ah thla a cam i nu bik nih a va le a fale ṭha tein a hrilhruai thiam hna i a zohkhanh hna ahcun atu i phungthluk bia a ngan 14 a hme pakhat ah ka van relmi kha nufim Pathian a theimi Bawipa ai bochanmi Bawipa a ṭihzahmi nih cun a ti a rawk cangmi chungkhur khar hmanh kha an remh ṭhan i asinain Pathian a thei lomi Bawipa a ṭihzah lomi mihrut miṭhalo nu nih cun ai remmi innchungkhur khar hmanh kha a hrawh ṭhan ee ti kha kan hmuh. Cucaah cun chungkhur khar ah kan nu le hi na biapi tuk i a rawk cangmi chungkhur khar zong a remh ṭhan khotu na si i a rawk cangmi fanu fapa zong Bawipa lei ah a hruai ṭhan khotu na si i zu he sa he ai ciammi va le zong Bawipa lei ah kar a hlanter khotu cu ahodah nan si ti si cun kan nu le nan si. Cu bantukin a ṭha cu amah komi fanu le fapa zong zu he sa he a pialter khotu cu nangmah ṭhiamṭhiam na si i a ṭha cu amah mi biaknak lei ah ai zuam cuahmah mi va le zong a hrawktu cu ahodah si ti si cun nangmah ṭhiamṭhiam na si. Cucaah cun kan nu le pawl hna atu zan lei ah hin chungkhur khar ah thluachuah phurtu nu maw na si lai asilole chungkhur khar ah chiat phurtu nu va le a hrawktu fanu fapa a hrawktu nupi dah na si lai ti kha a thar in kan nun van i check ṭhan hna usih ti kha van chim ka duh. Baibal ah hin nupi ṭhalo tampi an um i cu ahcun pakhat tein kan van char tuah lai. Baibal ah siangpahrang vialte lakah a ṭha lo bikmi pakhat a ṭialmi cu Ahab a si. Cu Ahab nih cun ahodah a ṭhit ti ah cun Sidon siangpahrang fanu a min ah Jezebel timi nu a ṭhit. Cu Jezebel kong cu tlawmpal tein van in hrawmh ka duh hna. Jezebel cu Sidon siangpahrang fanu a si i Ahab nih a ṭhit tikah Israel ram ah a rak ra. Anih cu Pathian a thei lomi a si i kha Jezebel kha thinlung ṭhalo, ruahnak ṭhalo, hnahchuahnak ziarngeihnak a neimi a si. Cu tikah a vapa cu zeitindah a hruai ti si cun kha Israel ah khan Baal biakṭheng hna a serter i kha a vapa thinlung ruahnak kha Baal pathian lei ah khan a hruai. Culawng silo Pathian profet zong kha kha Jezebel nih khan ha a hrem hna i a phunphun in harnak a pek hna i a thah ti kha kan hmuh. Cun cu Jezebel nih cun a va cu a duh paoh in a control i kha a control tikah khan thil ṭha tuahnak lei si loin thil ṭhalo tuahnak lei ah khan lam a hmuhsak ti kha kan hmuh. Naboth nih Ahab inn pawng ah mitsur dum a ngeih i kha mitsur dum kha Ahab nih a duh tuk tikah khan Naboth kha a va hal. Kha na mitsur dum hi keimah ka pawng te a si caah hin rak ka pe tiah a ti. Sihmanhsehlaw Naboth nih a siang lo. Kha a sian lo tikah khan a mithmai a chia i Jezebel nih a hmuh tikah zei ruangah dah siangpahrang nih mithmai chiat ti. Khi Naboth mitsur dum khi ka hal i a ka sianh lo tiah a ti. Cu tikah Jezebel nih a timi cu ziah nang cu siangpahrang na si lo maw? Keimah nih kan pek lah khi mitsur dum khi a ti i zeitindah a tuahter hna ti si cun Naboth kha rak cawisang u law ti upatnak rak pe u law cu tikah. Kha minung pahnih nan rak fial hna lai i a ṭhat lonak a mualphonak ding nan rak kawl lai i cu tikah cun nan rak thah la tiah Jezebel nih khan a ti hna. Siangpahrang nih cu nawl cu a pek hna tikah a tawinak tein Naboth cu an thah i kha khawh hnu ah a mitsur dum cu Ahab nih ai lak ti kha kan hmuh. Cucaah ka chim duhmi cu hi Jezebel hi thil ṭha tuahnak lei si loin thil chia tuahnak ah a va kha a kalpi i a hruai. Baal biakṭheng a serter, a thinlung a ruahnak kha Baal lei ah a kalter, profet hna kha a hremter hna, mi mitsur dum zong a chuh i a va tiangin a thahter hna. Cu bantuk minung a si. Cucaah cun cu nu ṭhalo, Pathian a ṭihzah lomi, Bawipa a upat lomi Jezebel cu a donghnak ah cun zeidah cang? A vapa zong ralkut in a thi i amah hrimhrim kha thlalang awng in an van hlonh i a vapa thi hnu ah a sa uico nih a ei i a thi uico nih an liah ti kha kan hmuh. Cu bantukin nihin ni ah nu tampi kan va le a ṭha ko ding zong kha kan hrawh hna i kan fanu le kan fapa a ṭha ko ding zong kha kan hrawh hna i chungkhur khar ah thluachuah phurtu si loin chungkhur khar ah chiat a phurtu nupi ah kan i cang tawn. Kan fale caah chiat a phurtu nu, kan vale caah chiat a phurtu nu, kan Khrihfabu le kan miphun caah chiat a phurtu nu ah Jezebel bantukin kan i cang tawn. Cucu nihin ah hin kan si awk si loin kannih cu kan miphun le kan chungkhur khar le kan Khrihfabu ah thluachuah a phurtu nu kan si u tu hi kan si ding hi a biapi tuk ti kha thazaang pek kan van in duhmi hna si. Baibal ah Rahab kong hi kan hmuh i Rahab cu hika hin minung tampi nih kan theihmi cu amah cu Jericho mi a si ee a ti. Pathian nih Israel mi hna kha Egypt ram in a van chuahpi tik hna khan Moses a thi i Joshua nih Israel mi cu a van hruai hna. Joshua nih a van hruai hna i Jordan tiva an tan khawh in Jericho kha va lak ding kha si. Kha tikah Jericho lak ding laknak ding ah khan Joshua nih minung pahnih ram ngiatu ding ah khua ngiatu ding ah a thlah hna. Cu minung pahnih cu khoika dah an va phak ti si cun Jericho vampang hram ah a ummi hlawhhlangnu Rahab sinah an va phan i cuka cun an va tlung. Israel ram ngiatu minung pahnih an ra ti thawng kha Jericho mi hna nih an theih tikah an van rat hnawh hna i cu lio ah cun cu Israel mi ram ngia pahnih cu Rahab nih cun a thuh hna ee ti kha kan hmuh. Kha tikah a tawinak tein Israel mi cu Rahab nih a timi hna cu kha nannih cu Pathian nih an hruai hna i nanmah kong Jericho nih an theih tikah a thir bakin an thir. Hi Jericho khua hi Bawipa nih an pek hna lai ti kan thei. Cu tikah cun kei nih nan nunnak kan zuah ve hna i kan khamh ve hna bantukin Pathian nih Jericho an pek tik hna ah kei le ka nu le ka pa le ka ṭa le ka chungkhur khar zong nan ka khamh ve lai. Chiatser in bia i kam u tiah minung Israel pahnih hna cu a ti hna. Cu tikah Israel pahnih nih cuti si ahcun na kan khamh bantukin kan in khamh ve lai i amah u tu cu Jericho kan rak luh tikah kan in theih nakhnga ding ah thlalangawng awng ah khan hri a sanmi na rak thlai te lai ee a ti. Pathian nih Jericho cu Israel mi hna kut cungah a van pek i Israel mi hna nih Jericho minung vialte cu an thah dih hna i kha Israel mi pahnih a rak khamhmi nu Rahab kha hrisan te a thlai tikah khan Rahab le a innchungkhur khar lawng kha an luatter hna ti kha kan hmuh. Cu Rahab cu Israel mi sinah a ṭhu dir i a um a kal ve i aho nih dah a ṭhit ti si cun Cu Rahab cu Israel mi Salmon timi nih a ṭhit. Cu Rahab le Salmon nih fapa an ngeih i Boza an ti. Boza nih ahodah a ṭhit ve ti si ahcun Ruth a ṭhit. Cu Rahab chungin duhsah chankhat hnu chankhat a van ra i kan Bawipa Jesuh Khrih kha a rak chuak e ti kha Mathai a ngan pakhat ah kan hmuh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah! Israel mi miphun hna a khamhtu, a umnak ram, a Pathian zeizong vialte kaltak in Bawipa lei utu ah ai mermi, cu hlan ah hlawhhlang rak sa ko hmanh selaw, khuachung khualai lum hmanh um loin a kiken cem ah a ummi, ningzak mualpho chiatserhmi minung rak sa ko hmanh selaw, Pathian minung hna Israel miphun a khamh hna i kha Israel Pathian sinah khan amah zong kha a biak ve i cu tikah cu zeirel lomi Rahab chungin kan Bawipa Jesuh Khrih zong a chuak ti kha kan hmuh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan nu le vialte nangmah zong chiatserhmi minung hlawhhlang bantukin a zei poah ah a rak dirmi dirhmun, sifak santlai lo mi nih nautatmi ngakṭah rak si hmanh law, Bawipa ah nai mer ṭhan i Israel Pathian, nangmah le keimah nih kan biakmi Pathian nai bochan ṭhan ahcun Bawipa nih na chungkhur khar zong an ser ṭhan lai i na fanu na fapa Bawipa nih thluachuahnak a pek lai i thluachuah phurtu nu ah Bawipa nih an ser ṭhan ko lai ti kha thazaang pek kan duhmi hna si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Rahab bantukin Sunam minu kan hmuh ve i hi Sunam minu utu cu a tuanbia kan zoh tikah sifak santlai lo cu a si lo, mirum a si ee ti. Sunam minu nih zeidah a tuah ti si cun a inn pawng ah profet Elisa le Gehazi an um an kal lengmang kha a hmuh tikah cu Sunam minu nih cun a vapa cu a chimh i kan pa, kan inn hmai i a um a kal lengmang mi hi Pathian rianṭuan Pathian minung an si ti ka theih caah inn khaan ah inn khaan kan tuahpiak hna lai i ti mei in kan chiahpiak hna lai i hika hin ṭhu dir hna selaw i din tawn hna selaw ti an pa nih e a ti i kha profet Elisa le Gehazi caah khan ihnak khaan a khaan dang tein an tuahpiak i ti le rawl mei in an chiahpiak i cuka cun profet Elisa le Gehazi cu an vai i din tawn ti kha kan hmu. Cu tikah profet Elisa nih a zoh lengmang tikah khan hi tluk in a kan dawtu minung hiti i kaltak cu kan siang lo, zeidah chimpiak a herh hnga maw a siangpahrang le a miphun sinah tiah a ti. Minu, zeital na miphun na siangpahrang sinah chimpiak na herh maw tiah an hal tikah minu nih, Sunam minu nih a timi hna cu kei cu ka miphun le ka ram ka siangpahrang sinah ka um ko ee, zeihmanh chim ka hau, chimpiak ka hau lo ti. Asinain a rak theih lomi cu fapa a neih lo kha a tar hnu a si cang tikah khan a rak thei ti lo. Cu tikah Elisa a salpa Gehazi nih ka bawipa, hi nu hi fapa a ngei lo ee ti. Elisa nih thla a campiak i Sunam mi nu cu fapa a ngei ti kha kan hmuh. Kan Pathian nih kan Pathian min thangṭhat sa ko seh. Kan nu le pawl vialte hna, Bawipa nai bochan i Pathian minung hna na upat i na dawt tikah khan nangmah na ngeih le ngeih lo zong nai theih lomi asanain na herh tuk ṭungmi kha Pathian nih a theih i Bawipa nih dahawh thluachuah an pek cu. Hallelujah! Cuticun a fa cu ruah lo piin a thi i cu a thih bak cun Sunam minu nih zeidah a tuah ti cu cun cu a fapa a thimi cu kha Elisa te ihnak khan an danmi te khan a kalpi i Elisa a ihnak ihkhun ah khan a chiah e. Rianrang in a va kal i Elisa kha a va sawm ṭhan. Hallelujah. A tawinak tein Elisa cu a rak ra i cu a fapa cu thla a campiak ṭhan i a nung ṭhan ti kha kan hmuh. Kan Pathian min thangṭhat sak u seh. Ka dawtmi kan nu le vialte hna, na nunnak ah harsatnak na ton tikah zawtnak fahnak le minung lei in phisin khawh lomi thihnak a phan dingmi tiang thihnak horkuang tiang kan phak i kan dir lio zong ah Sunam minu bantuk in ahohmanh kha va fuh hna hlah. Bawipa lawng lawng kha va fuh ko. Caan tampi ahcun chungkhur khar piahtana kan ton tikah kan vale he siseh, cun kan fale he siseh, cun a phunphun zawtnak fahnak maw, asilole chungkhur khar tuntuknak maw, cun minung lei in phisin khawh lomi piahtana, lung a dong cangmi piahtana kan ton tikah caan tampi ah cun Bawipa sinah kal kan thei tawn lo. Kanmah tein phisinnak kan kawl tawn i kan i phisoin khawh lo tikah a donghnak ah mah le mah i thahnak tiang hna a chuah tawnnak kha a si. Asilole saṭhetnak, depression ngeihnak tiang a chuah tawnnak a si. Asilole chungkhur kha ah nu le va i ṭhennak tiang in a chuah tawnnak a si. Minung nih aho paoh harsatnak kan nei dih ko lai. Kan Bawipa Jesuh Khrih hrimhrim nih pei a chim cu vawlei nih harsatnak an pek hna lai hi aw tiah pei a ti cu. Cucaah cun ka dawtmi nu le vialte hna, zei bantuk harsatnak, piahtana, ngaihchiatnak nangmah nih phisin khawh lo ding ding na ngeih zong ah ahohmanh kha va phisinter hna hlah. Nangmah zong nih phisin i tim hlah. Khoika dah na kal lai? Sunam mi du bantukin Pathian panh law, Pathian minung kha fu tuah hna law, Bawipa nih na harsatnak vialte kha an phisin piak ko lai tinak si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Siangpahrang David cu raldohnak i an kal lio ah Amalek mi hna nih kha an buk vialte kha an khangh dih i an nupi le an fale vialte an i kalpi dih hna. David le a ralkap hna cu an umnak buk an rak phan tikah an buk a kaang dih cang. An nupi le an fale hohmanh an um ti lo, an i kalpi dih cang hna. Cu tikah cun David a ralkap pawl nih an ngaihchih, an thinhar i kha an bawi David kha lung in cheh dingin ceihcumnak an i tuah cang. Cu tikah David cu kaa khat a ralkap hna sin ah, zei ruangah dah ka nupi le ka fale zong an tlaih ko ṭung, keimah zong ka kal ve ko ṭung tiah kaa khat hmanh phisin a tim lo. Zeidah a tuah ti si cun a va kal i ti ramtang ah a kiken te ah ahohmanh theih lo ding in Bawipa sinah a vai hrim ṭhan ee ti. Cu tikah Bawipa nih David cu a rak chawnh i kha Amalek mi hna khi dawi ṭhan hna law keimah nih na nupi na fale cu kan pek ṭhan hna lai a ti. Hallelujah! David nih a ralkap hna cu a van hruai ṭhan hna i Amalek mi cu an va dawi hna i an va tei hna i an nupi le an fale vialte le an thilri vialte an van kirpi ṭhan dih ti kha kan hmuh. Cucaah cun David bantukin Sunam minu bantukin zei bantuk harsatnak kan ton lio zongah Bawipa sinah hin i hrim hna usih law, Bawipa utu hi fuh hna usih law, Bawipa utu hi panh hna usih law, amah nih kan harsatnak vialte in a kan bawmh ko la ti kha thazaang pek kan duhmi hna si. Cun a fapa cu a dam i Elisa nih a timi hna cu kha Sunam minu a ti. Hika ram ah hin mangṭam a tlun lai caah khan hi mangṭam in nan luat khawh nakhnga ding ah nan vai i dor lai ti a ti i kum sarih chung Philistine ram ah mangṭam dor ding in ka cun an va pem. Kha Israel ram ah mangṭam a dai cang ti thawng kha an va theih tikah kum sarih hnu ah cun an rak kir ṭhan. Asinain Sunam minu an inn, an lo, an zeizong vialte kha midang nih an rak lakpiak dih cang hna. Cu tikah cun Sunam minu cu kha a inn a lo le a zeizong vialte kha va lak ṭhan ding in hal ṭhan ding in siangpahrang sinah a va kal. Cu siangpahrang sin a va kal lio ah cun kha siangpahrang pa le profet Elisha a salpa Gehazi kha bia an rak i ruah lio cu amah a si. Zei bia dah an rak i ruah ti ahcun profet Elisha nih Sunam minu a fapa thihnak in a thawhternak kong kha ha tiah a rak ruah lio si. Cu an i ruah lio ahcun Sunam minu cu a rak phan i Sunam minu nih siangpahrang cu a inn a lo zeizong vialte kha a van hal ṭhan. Cu tikah profet Elisha a salpa Gehazi nih a timi cu siangpahrang pa atu i ka chim lengmang mi a fapa a thi i Elisha nih thla a campiak i a tho ṭhan ka timi a nu Sunam minu timi cu amah hi a si ee ti. Cu tikah siangpahrang nih Sunam minu cu nihin ni thok kha Philippine an pemnak thok an pemnak thok in atu tiang ah a inn a lo siseh kha a lo i a chuakmi vialte zong kha nan pek ṭhan dih lai i nan khilh nan khilh ṭhan dih lai ee te Bible ca ka van rel ta lai. Siangpahrang pahnihnak a ngan pariat a hme paruk in cun siangpahrang nih minu cu a hal tikah amah nih cun a rak chim. Cucaah amah caah siangpahrang nih bawi pakhat kha a fial i amah ta a simi vialte kha hi ram a kaltak ni thawk in atu tiang a lo in a chuakmi vialte he amah cu pe ṭhan dih u tiah a ti. Kan Pathian min thangṭhat sak u seh. Hi ram a chuahnak in atu a rak kir tiang a inn a lo siseh cun a ngeihmi vialte le a lo i a chuakmi theipar vialte zong kha amah cu pe ṭhan dih u tiah siangpahrang nih nawl a chuah i Sunam minu kha an pek ṭhan ti kha kan hmuh. Profet Elisha le Gehazi nih zeidah na siangpahrang sinah halpiak na duhmi a um maw tiah an rak ti lio ah Sunam minu nih nih cun zeihmanh a rak i thei lo. Asinain ruahlo piin mangṭam a tlun i kum sarih chung hmun dang an va pem tikah an zeizong vialte kha mi nih an rak lakpiak dih cang. Atu cu kha ka siangpahrang sinah ka um ko, zeihmanh hal ding ka ngei lo timi kha hal in a lo vialte kha hal a hau cang. Pathian minung hna a rak daw i Bawipa ai bochanmi cu kha a sunghmi vialte kha siangpahrang nih a pek ṭhan dih ko ee ti kha kan hmuh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ka dawtmi nu le vialte hna, pakhat khat ruangah na sunghmi, na zatlakmi vialte kha Bawipa nai bochan i Bawipa minung hna na tlaihchan ahcun Bawipa nih a dihlak in an khirh ṭhan dih lai i Bawipa nih a dihlak in an pek ṭhan dih lai tinak si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Atu ah zei bantuk dah na sunghmi? Na fanu, na fapa, a fim a ṭha ko tuk ding a simi kha atu hi na sung sual in zu he sa he hrokhrolnak ah an um sual maw? Asilole na vapa a ṭha tuk ko ding, a fel tuk ko ding minung kha a phunphun ruangah atu hi zu he sa he a rawkral in a thinlung a ruahnak vialte a rawk sual maw? Asilole nangmah kha teh vawlei lei tuntuk khuasaknak ah atu hi sungzatlak in na um sual maw? Atu hi nangmah te nih i phisin khawh lo dingmi mah le mah thahnak tiang hmanh in thinlung ruahnak na ngei sual maw? Zei bantuk dirhmun na um zong ah a biapi bikmi cu Bawipa kha i tlaih law Pathian kha fek tein i bochan law Pathian rianṭuan minung hna kha na pastor te evangelist an si ah daw hna an nawl ngai. Cu tikah cun Bawipa nih na sunghmi na zatlakmi vialte kha a thar in Sunam minu bantukin an pek ṭhan ko lai ee ti kha thazaang pek kan duhmi hna si. Sunam minu cu a vapa caah thluachuah phurtu nu a si i a fale caah thluachuah phurtu nu a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cun pakhat in ka van chim rih lai. Ruth kong. Atu i Baibal ca kan van relmi a pakhatnak Rahab. Rahab nih va a nei i a vapa kha Salmon a si i cun fa an nei i a min ah Boaz a si. Cu Boaz nupi cu Ruth a si i cu Ruth ci ruang cun kan Bawipa Jesuh Khrih a chuak ti kha kan hmuh. Ruth cu a kong minung tampi nih kan theih bantukin zei bantuk minung dah a si ti si cun Naomi le a vapa le a fale pahnih hna cu an ram ah mangṭam a tlun ruangah Moab ram ah mangṭam in an luat khawh nakhnga ka cun an va pem. Cu an va pemnak ah cun Naomi a vapa cu a thi i cu pin ah a fale pahnih zong an thi ve. Kha a fale pahnih nih khan cu Moab ram ah cun nupi an ṭhit i kha an ram ah mangṭam a dai cang ti thawng kha Naomi nih a theih tikah kha a vapa a nupi le pahnih kha a auh hna i ka fanu le hna kei cu kan ram ah ka kir cang lai ee. Nannih cu hi nan nu le nan pa sin hi nan ram utu ah hin rak um ko law kei cu ka va kir cang lai tiah a ti. Kha tikah a vapa a nupi le nih an timi cu na kalnak ah kan kal ve lai i kan in zulh ve ko lai ee an ti. Naomi nih a timi hna cu ka fale hna kei ka kalnak ah cun rak ra hlah u law zei ruang ah ti si cun nan caah hin va kan hmuhpiak kho hna lai lo ee. Keimah zong ka tar cang caah hin fapa zong kan hrinpiak kho ti hna lai lo. Nannih cu nan no tuk rih i nan paam tuk. Hika te hin rak um ko u law tiah a ti hna. Cu tikah pakhat deuh nih cun ee a ti i ai ka cun a um ṭhan. Sihmanhsehlaw pakhat deuh a min ah Ruth timi nih cun kha Naomi a timi cu Ruth a ngan pakhat a hme 16 ah nangmah he i ṭhen awk le nangmah zul loin kir ṭhan awkah ka lem hlah. Zeicahtiah na kalnak ah ka kal ve lai i na riahnak ah ka riak ve lai. Na miphun cu ka miphun an si ve lai i na Pathian cu ka Pathian a si ve lai. Na thihnak ah ka thi ve lai i khika ah cun ka vui, an ka vui ve ko lai. Pathian nih cun hi bantukin ka cungah tuah selaw tam deuh zongin tuah ko seh tiah a ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu tikah cun Naomi nih ee Ruth hi cu ka chim kho ti la lo a ti caah holh ti loin Ruth cu a ram ah Naomi nih ai kirpi ee ti ka kan hmuh. Hika i Ruth a bia te ka van duh tukmi cu zeitindah a ti? Na kalnak ah ka kal ve lai i na miphun cu ka miphun a si ve lai i na Pathian cu ka Pathian a si ve lai i cuka ah cun na thihnak ah ka thi ve ko lai i na nunnak ah ka nung ve ko lai. Amah utu cu nangmah he i ṭhen awkah ka lem hlah law tiah a ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hi bantuk minung hi Kanmah Laimi chung zongah hin minung tampi a bik in kan nu le pawl kan dihlak in Ruth bantuk hi si ve usalaw ti hi ka duh kho tuk. Kan nu le tampi cu va kan ngeih tikah kan va le a kan thihtak hnu hna ahcun phundang kan va le an nun ko lio hmanh ah nizan tihni ah ka chim cang. Kan va le an nu le an pa zong kan daw kho hna lo. Kan va le i an far le an unau zong an ni le zong kan daw kho hna lo. Kanmah kan nu le kan pa kan ṭa le kan unau cu kan dawt ngai ko hna nain kan va le he ai pehtlaimi paohpaoh cu kan daw ti hna lo. Zei ah kan rel ti hna lo. Phone chon ding hmanh ah kan ruat ti hna lo. Cu tikah kan va le chungkhur khar an lung a tling ti lo i chungkhur khar a dam lo i a donghnak ahcun nu le va ṭhennak tiang in a chuak tawn. Cucaah cun kan nu le pawl thazaang pek kan duh ko hna. Ruth bantukin va na ngeih cang a si ahcun na va nih a chim chia hru lo an thihtak sual hmanh ah na vapa a chungkhur khar a nu le pa a unau kha zeitik hmanh ah philh hna hlah. Na vapa a nun chinchin ahcun na vapa a unau cu na unau an si ve i na vapa a nu le a pa cu na nu le pa an si ve ti kha thazaang pek kan duh hna. Cu bantukin kan pa le vialte zong na nupi nu a unau vialte na unau an si ve i na nupi nu a nu le a pa zong kha na nu le na pa an si ve i ai khat tein dawt ding le zohkhenh ding kha a thar in thazaang pek kan duh ṭhan hna. Ruth nih cun Naomi cu an ram ah a zulh i Naomi Pathian cu a Pathian a si ve i Naomi a miphun cu a miphun a si ve i cu a nu Naomi kut tangah cun nawl ngai te he a ṭhu dir i Naomi nih a chimmi paoh kha pakhat hmanh el lo tein a tuah. Mi lo ah a va kal i famua a va sua ve i a pi nih ka cun na um lai, ka cun na va kal lai i cuticun na va tuah lai tiin a timi paoh kha Ruth nih cun a zulh. Hawi dang sinah cun kha Naomi kha hei zahpi ding, zei hei rel lo ding kha a si. Sihmanhsehlaw anih nih cun zahpi loin a nu nih Naomi nih a ti ning te khan a um. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Caan tampi ahcun kannih cu kan si lo. Kan vale te hna kan zahpi hna. Kan vale i an nu le an pa te hna san an tlaih lo ahcun kan zahpi hna. No, Ruth cu cuticun an si lo. Cu tikah cun Pathian nih Ruth cu a umnak le a ṭuannak le a tuahmi vialte te ah thluachuahnak a pek i atu i ka van chim cang bantuk khan mirum Naomi chungkhur khar Boaz nih Ruth kha a ṭhit ee ti kha kan hmuh. Ruth le Boaz nih cun fapa an ngeih i a min ah Obed an sak. Obed nih fapa a ngeih i Jesse a sak. Jesse nih fapa a van ngeih ve i David cu Ruth ci ruang in kan Bawipa Jesuh Khrih a chuak ti kha kan hmu. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan nu le vialte hna thazaang kan pek ṭhan hna. Nangmah hi na fanu na fapa ca le na vapa ca hin a biapi tukmi na si i nangmah nih chungkhur khar vialte hi na sersiam khawh dih i nangmah nih chungkhur khar vialte hi na remh khawh dih. Khrihfabu pakhat ah kan kal i an kan chimhmi cu an pa hi zu a ding ngai i an pa kha a rak kal hmasa. Zu a ding i cuticun nupi chungkhur khar fale zong tuak lo khan zing a chuak, zan a chuak, zu din. Kum zeimawzat a um hnu ah a nupi le a fale cu a hei lak hna i a nupi le cu an van phan. A nupi nu hi Pathian a duh tuk tukmi si i a nupi a van phak bak in a nupi nih zeidah tuah ti cun ha thla a campiak, rawl a ulhpiak. Cuticun Pathian lei ah a hruai i kum zeimawzat a van si hnuah an pa cu Pathian dawtnak theih i atu ahcun aho paoh nih anih pa anih pa timi minung ah ai cang cang. Aho ruangah ti si cun a nupi ruangah. Kha lio ah khan a nupi nu a van phak bak ah khan nangmah zu ding pa, na rim a chia, na nam, nangmah bantuk va le va lo hi tiah kaltak selaw te khan an chungkhur khar cu a dih ko lai. Asinain a nupi nu nih zeidah tuah? Thla a campiak. Bawipa lei ah a hruai tikah khan cu a rawkmi a vapa, zu he a sa he ai cia cangmi a vapa cu Pathian dawtnak a thei ṭhan i chungkhur khar ah a vapa hrimhrim zong cu mi nih upatmi ah ai cang ṭhan ee ti kha kan hmuh. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun phungthluk bia a ngan 31 a hme 30 ah kan hmuhmi cu iang hi hlen a hmang i dawh hi a ziam kho a ti. Sihmanhsehlaw Bawipa a ṭihmi nu cu thangṭhat awk a si. Kan mui te hna hi kan pum kan rua te hna hi a donghnak ahcun zeihmanh lo khi a si ko. Sihmanhsehlaw Bawipa a ṭihmi, Bawipa ai bochan i Bawipa a upatmi nu cu thangṭhat awk a si ee ti. Phungthluk bia 31 a hme 28 ah a van timi cu a fale nih thluachuak nu an ti i a vapa zong nih khan a ti ve i a thangṭhat ee ti. Hallelujah. A vale a fa a fale nih thluachuak nu an ti i a vapa zong nih khan thluachuak nu a ti ve i a thangṭhat ee. Atu i Baibal ca kan van relmi tuan deuh i kan relmi phungthluk bia a ngan 12 a hme pali ahcun nupi ṭha cu a va caah bawi luchin a si ee ti. Atu i ka hawinu kan hawinu kan van chimmi nu cu a va caah bawi luchin a si. Sihmanhsehlaw nupi tampi cu an chungkhur khar an fale an va caah zei bantuk dah an si ti si cun cancer zawtnak bantuk an si ee ti. Kan nule vialte hna nihin ah hin cu hlan ah zei bantuk dirhmun na rak si ko zong ah zuding sa-ei chiatserhmi nu hawi tluk lomi nu na si zongah thazaang pek kan duh ṭhan. Jericho hlawhhlang nu Rahab innki ken ah a um i hlawhhlang rian a ṭuanmi Rahab hmanh Pathian minung hna sin ah ai pe i Israel Pathian a biak ve i Israel mi hna a khamh hna tikah cu Rahab cu Bawipa nih a umpi i Bawipa nih thluachuah a pek i va ṭha te a nei i cu Rahab chungin kan Bawipa Jesuh Khrih kha a chuak ti kha kan hmuh. Zei bantuk santlai lo nautatmi minung na si zongah nihin ni ah Bawipa lei ah na kir ṭhan i a pakhatnak ah Bawipa nai bochan ahcun thluachuah phurtu nu ah Bawipa nih an ser ṭhan lai. Na tefa hna cungin thluachuakmi fanu fapa an chuak ṭhan lai. Na sungh ciami vialte Bawipa nih an pek ṭhan lai. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Sunam minu, Pathian rianṭuanmi hna a dawi i a tlaihchan i a upatmi nu. Amah lio ahcun a rum a ṭhawng i zei van hai lo in a um ko nain minung a si caah vawleicung cu a hmunmi a si lo caah ruah lo pi in an pem. Kha tikah an inn le an lo vialte kha an sung dih i Bawipa ai bochanmi minung Pathian rianṭuanmi hna a dawmi a si tikah kha a sung ciami vialte kha siangpahrang nih a pek ṭhan dih. Fa a ngeih lomi zong kha Bawipa nih fa a pek. Hallelujah. Kan nule vialte hna Atu ah Pathian nai bochan i Pathian rianṭuanmi hna na dawt hna tikah khan na theih lomi, na hngalh lomi, na rak herh tukmi zong kha dahawh Bawipa nih an theihpiak i Bawipa nih a thar in an pek ṭhan ko cu. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun atu zanlei ah nan dihlak in kan nu le vialte hna sawm kan duh ko hna. A thar in Bawipa sinah i pe ṭhan hna usih law thluachuah phurtu nu kan si khawh nakhnga thla cam ṭhan tuah hna usih. Atu i nangmah le keimah nih kan hmanmi mei miti a siamtu hi a min ah Thomas Edison ti a si. A ngakchiat lio ah sianginn a rak kai i cu sianginn a van lawi ahcun cate a van i ken i a nu kha a zohter. A nu nih a rel tikah khan ka nu zei bantuk ca dah ka sapa nih an pekmi a si a ti i a nu nih a timi cu ka fa a ti nang cu hawi hlei in na thluak a ṭha i mifim mithiam na si caah khi nan sianginn ah khin ee nangmah caah khan kha bantuk nangmah bantuk i an um lo caah khan nang cu hika hin keimah nih ca kan chimh lai zei ruangah ti a cun nang cu mithluak ṭha a fim thiammi na si caah tiah a ti. A nu nih cun a inn te ahcun ca a chimh a chimh i a donghnak ah cu Thomas Edison cu zei dirhmun ah dah a dir ti si cun scientist pakhat ah a rak chuak i atu i mi ti hi a siam ee ti si. Voikhat cu thingkuang a zo i ka cun ca te kha a hmuh i zei bantuk ca dah si ti siseh a van rel tikah hi na fapa hi thluak lei tlamtling lomi a si caah hi kan sianginn ah hin a kai kho lo cucaah cun rak kai ti hlah seh tiah sianginn cachuahnak ca kha a rak si ti si. A nu nih a fapa kha ngaihchiatnak, mitthli tlaknak, sianginn chuahnak si ko hmanh selaw a ṭha lei in a van merpiak i a inn ah ṭha tein ca a chimh tikah scientist pakhat tiang a chuak ti kha kan hmuh. Kan nu le pawl na fanu na fapa caah a ṭha bikmi evangelist, a ṭha bikmi pastor le a ṭha bikmi sayamah cu nangmah hi na si. Nangmah nih a rawkmi, ca a thiam lomi, a hrokhrawl dingmi hmanh kha na remh khawh i Bawipa lei ah kar na hlanter khawh. Cuti si ahcun na fale caah zeitluk in dah Bawipa sinah na kun? Na va caah zeitluk in dah Bawipa sinah na kun? Cu si loin kan nu le inn ah zing a chuak, zan a chuak, khaini, sahdah, raza hmuam peng, mi kong lawngte ceih peng, fale caah nikhat te zong rawl ulh bal ve lo, vale caah nikhat te zong rawl ulh bal ve lo, Baibal ca zong rel ve lo, thawngṭha zong ngeih ve lo. Online le Facebook ah Lai thil an zuarnak lawng te an i chiar tein tlenh peng. Zei dangdang mi rawl an einak le ṭukṭak lawng ha tlenh peng. Kan fale caah zeitindah thluachuah kan hal lai i ka fale caah zeitluk in dah kan mitthli a tlak ve la ti zong ruat loin mah duh paoh in kan um peng ahcun zeitindah thluachuah phurtu nu cu kan si khawh lai? Kan fale caah mitthli tampi kan thlak lai i kan vale caah mitthli tampi kan thlak lai i kan Khrihfabu le kan miphun caah mitthli tampi kan thlak lai i zing in zan in chun in Pathian bia le hla he kan nun kan van sersiam tikah pei kanmah cu thluachuah phurtu nu ah kan i cang lai i kan vale le kan fale hna nih thluachuahnak cu an hmuh lai cu. Cucaah cun ka dawtmi kan nu le vialte hna thluachuah phurtu nu na si khawh nakhnga dingah a pakhatnak ah Bawipa thei law thla cam law Bawipa nih lam an hruai lai i thluachuah phurtu nu an ser ko lai. Nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak kan pe ko hna seh. Amen.